दिस वेरी स्पेशल प्री बजट इंटरेक्शन और मैं आ गई हूँ एक बहुत ही खास जगह. आई एम एट द बॉम्बे चार्टर्ड अकाउंटेंट सोसाइटी एंड आई हैव विथ मी ऑल द दिग्गज जितने भी बड़े हैं यहाँ पर, उनसे हम बातचीत करेंगे एंड वील ट्राई एंड फिगर आउट एज टू व्हाट आर देयर एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम दिस बजट, बिकॉज वी नो इट्स अ फुल बजट. मतलब नई सरकार बनने के बाद हम देख रहे हैं कि एक पहला फुल बजट आने वाला है और बहुत सारी डिमांड है. एक आम टैक्स पेयर की तो डिमांड है ही, लेकिन उसके साथ साथ इंडस्ट्रीज क्या चाहती है, व्हाट आर द कॉर्पोरेट्स थिंकिंग अबाउट, एंड ऑल्सो बॉम्बे सीए सोसाइटी हैज सेंड अ प्रपोजल टू द फाइनेंस मिनिस्टर ऑल्सो. और ये प्रपोजल पर भी हम सवालात करेंगे, जानेंगे कि ये कैसे आपकी और हमारी जिंदगी आसान बनाना चाहते हैं. तो लेट मी इंट्रोड्यूस ऑल माई गेस्ट टुडे. आई हैव विथ मी आनंद बथिया, प्रेसिडेंट, जुबीन बिलम्बोरिया, वाइस प्रेसिडेंट, किंजल भूटा, जॉइंट सेक्रेटरी, Anil Sathe, past president and co-chairman, Direct Tax Committee, and Divya Jokhakar, managing committee and Direct Tax convener. Welcome all of you. This very special interaction today, and Anand, let me start with you because this is the proposal of that I have, which the society has sent across. What are the highlights? What are the demands? It's a full budget, and we are expecting a lot, not only from personal tax point of view, but also corporate tax and other back-end issues that have been raised by the society and a lot of other tax experts. So, what is your take? So, thank you, Kavita, for inviting us ये आपके शो पे. हर साल बॉम्बे चार्टर्ड अकाउंटेंट सोसाइटी एक प्री बजट मेमोरेंडम पब्लिश करती है एंड वी हैंड इट ओवर टू द फाइनेंस मिनिस्ट्री एंड उसमें काफ़ी सारे सजेशंस है, सुझाव है फ्रॉम अ टैक्स पर्सपेक्टिव और पॉलिसी के पर्सपेक्टिव से भी. ओके. एंड आफ्टर द बजट हम पोस्ट बजट मेमोरेंडम भी एक पब्लिश करते हैं जिसमें क्या क्या सुझाव थे, उनका क्या इम्प्लीमेंटेशन हुआ है और जो नए सुझाव आए हुए हैं उनमें हमारी क्या एक ओपिनियन है, एक क्या प्रक्रिया है. सो ये साल भी जो प्री बजट मेमोरेंडम है उसमें काफी सारे सजेशंस हैं एंड वी हैव ऑल द पीपल हु हैव बीन इन्वॉल्वड इन ड्राफ्टिंग ऑफ दिस पर्टिकुलर प्री बजट मेमोरेंडम. तो ये हम आज डिस्कस करेंगे. जहां तक मैं समझता हूं ये एक फुल बजट है मोदी सरकार 3.0 का एंड अकाउंटिंग में बजट एक काफी रूटीन प्रोसेस होता है जहां पे फंड कहां से आने हैं उसकी एक चर्चा होती है और फंड कहां पे डिप्लॉय करने उसकी एक चर्चा होती है. राइट. हमारा जो एक डायलॉग है काफी कुछ फंड कहां से आना चाहिए उस पे फोकस ज्यादा रहता है कि टैक्स कैसे कम करे, कहां से टैक्स ले, कहां से टैक्स ना ले. बट प्रिडोमिनेंट बजट का फोकस होना चाहिए कहां पे उसका डिप्लॉयमेंट होना है, क्या क्या पॉलिसी इंटरवेंशन होने चाहिए ताकि जो अपने को आउटपुट चाहिए इन द इकोनॉमी वो आए. एंड उसमें आई थिंक एक बॉम्बे चार्टर्ड अकाउंटेंट सोसाइटी के पर्सपेक्टिव से हमेशा ये रहा है दैट इंडिया हैज अ ह्यूमन कैपिटल विच इज समथिंग दैट इज वेरी स्ट्रॉन्ग एंड उसको कैसे एम्पलीफाई किया जाए उसके लिए कोशिश करनी चाहिए, उसके लिए इंटरवेंशन करनी चाहिए. लास्ट बजट में हमने देखा कि थोड़ी स्कीम्स आई थी फॉर जॉब क्रिएशन, अप्रेंटिसशिप एक्सेट्रा. हम चाहते हैं कि उस पे फोकस रहे इन टर्म्स ऑफ जॉब क्रिएशन, जॉब ग्रोथ एंड एंटरप्राइजिंग. अगर वो हम करते हैं तो हमारे पास जो एक 1.3 बिलियन की आबादी है उसका हम एक प्रॉपर यूज कर पाएंगे और बाकी सब चीजें अपने आप ऑन ट्रैक आ जाएगी. एज फार एज द टैक्स प्रोविजंस आर कंसर्न, we have Anil ji, Kinjal, Divya to help us deciphering those provisions. Right. Just taking a leaf from what he explained, Zubin, I want you to, I mean, he's highlighted a lot of demands that you have put up. But apart from that, talking about this proposal and talking about individual taxpayers' demand, what has been proposed and what's the impact so far that you're also witnessing? I think whatever has been proposed for the individual taxpayers, I would say it is in bits and pieces. There have been changes which are there, whether it is in the exemption rate, whether it is giving options, whether you follow the earlier regime or the new regime. To that extent, whether a person can avail of the deductions, whether going forward, whether there is clarity in terms of even capital gains tax also. Another area of focus which is there, considering that I am connected with the charitable sector also, charitable trusts also would maybe looking at some simplifications. There were some provisions which were introduced, whether all of them have really had the desired effect or not. Plus, I think the middle class has always been hit from both the sides. They are the ones who are literally trapped because from the salary the tax is deducted.
whether the amount of taxes which they are paying, whether they are really getting the corresponding amount of benefits. That's Though, always of the course, question. to be very fair, the current government has been spending quite a lot on the infrastructure and also on a lot of other measures. So there are definitely benefits, but there is still scope for maybe increasing the exemption limits and helping them to really meet the inflation. Dil mange more. Dil mange Dil more, mange exactly. more, it is always there, yes. Yeah, So I think those are the general expectations which I would have from the middle class perspective, and also from the charitable trusts perspective also. Sure. There can be more clarity in some of the laws and the provisions. Sure. We'll go in detail on Yes, this yes. with Divya and Kinjal. But Yes. sir, to you, people are there in the old tax regime also now, and they have shifted. A lot of them have shifted to the new tax regime also. Chances of fading out old tax regime in this budget? What do you think? Maybe not in this budget. And expectations from the budget, इस पे सब लोग उम्मीद और आस लगाए बैठे रहते हैं. And apart from a game of cricket, this is the second most, I would say, most popular event. और हमारी टीम because of bad luck उन्होंने अपने देश के उम्मीदों पे पूरा पानी ही फेर दिया है. तो आप लोग उम्मीद रखे हैं फाइनेंस बिल या बजट से. And I believe that yes, going forward the old regime will be phased out. Okay. That will make law far more simpler. Sure. But as far as the tax rates and the raising the exemption limit is concerned, I think it's a balancing act. क्योंकि जैसे उनको खर्च भी करना है और आमदनी रखनी भी है. तो इस दोनों का बैलेंस रखते हुए I think yes, slabs would be calibrated and maybe the exemption limit raise होने की बहुत सारी उम्मीद. So न्यू टैक्स regime में तो किंजल हम हर बजट में कोई ना कोई बदलाव देख ही रहे हैं. कभी स्लैब्स इंट्रोड्यूस हो रहा है, कभी सारे डिडक्शन मेरे ख्याल से उन्होंने इंक्लूड कर दिया है. इसको और कितना अट्रैक्टिव बनाना होगा अगर आप सच में ओल्ड टैक्स regime को फेड आउट करने के बारे में सोच रहे हैं. बिकॉज पीपल आर स्टिल एज पर द ओल्ड टैक्स regime. मैं खुद हूँ ओल्ड टैक्स regime में. पीपल हैव होम लोन्स, दे हैव इंश्योरेंस पे जो आपको टैक्स छूट मिलती है. ये सब बहुत बड़ा फैक्टर होता है आपके लिए. एंड इट ऑल्सो गिव्स यू अ डिसिप्लिन एज फार एज योर फाइनेंशियल प्लानिंग इज कंसर्न. आप उसको हटा देंगे तो आपके हाथ में डिस्पोजेबल इनकम तो बहुत आ जाएगी, बट देन यू डोंट नो इफ दैट पर्सन इज रियली इन्वेस्टिंग एंड सेविंग मनी. दिस वॉज फर्स्ट सेविंग, बट देन वी आर डूइंग समथिंग, राइट? सो व्हाट डू यू हैव टू से? सो सी, ओल्ड रिजीम और न्यू रिजीम में जो सबसे बड़ा डिफरेंस है दैट इज़ द इन्वेस्टमेंट्स विच वर मेड अर्लियर, और जो डिडक्शंस न्यू रिजीम में अलाउड नहीं है. सो जो भी इन्वेस्टमेंट्स हम पीपीएफ में करते थे, प्रोविडेंट फंड में करते थे, एनपीएस में कर रहे हैं, मेडिकल प्रीमियम जो पे कर रहे हैं, टर्म प्लान इंश्योरेंस जो पे कर रहे हैं, ये सारे डिडक्शंस जो अर्लियर ओल्ड रिजीम में अवेलेबल है वो सारे फॉर सिंप्लिसिटी से एक न्यू रिजीम में से निकाल दिए गए. सो दैट बिकॉज दे वांट टू ट्रांजिशन टूवर्ड्स अ टैक्सेशन रिजीम जहाँ पे बहुत सिंप्लीफाइड फॉर्मेशन है. यू हैव टू गिव योर इनकम, स्लैब रेट्स है, अप्लाई दैट. बेसिक स्टैंडर्ड डिडक्शंस जो है अर्लियर इट वाज 50,000, इन द लास्ट बजट इट वाज इंक्रीज टू 75,000, बट ग्रेजुअली they are wanting people to apply the new regime. Right. So that can happen only by increasing the slab rates. Exactly. New regime में every year they have started increasing the slab rates. This year also it is expected that they may increase the slab limit. They might increase the slab limit up to rupees 10 lakhs. Okay. Also there is rebate under section 87A. So जो भी 7.5 lakhs से जिनकी income कम है उनको rebate available है. So that is a simplified version. Okay. So I think if they have to make people to opt for new regime, gradually they will have to increase the slab rates and minimize the difference in the taxation impact. Okay. So वो एक चीज़ वो बहुत ज़रूरी है करनी. दूसरा एक है for new regime is that though they want to discourage investments deduction which was earlier available, बहुत सारे deductions act में available थे, तो वो सारे weed out करने हैं. That is the reason to come to this regime. But one very important investment or important necessity in today's time is the medical premium which is being paid. Now वो medical premium
पुराने रिजीम में अवेलेबल है, बट इन द न्यू रिजीम अनफॉर्चुनेटली डजंट फाइंड एनी प्लेस. सो आई थिंक दैट इज समथिंग विच इज मोर ऑफ एन नेसेसिटी रादर देन an investment. That is something which can be brought up to make it more attractive. At the same time, people in a middle to higher middle class group have started investing in term insurance. The term insurance premiums are excluded from medical premium, so that can also be included to make it more lucrative. And I think बहुत कम डिफरेंस रह जाएगा फिर तो ओल्ड और नए टैक्स रेजिम में. बट सी मेडिकल सो इन्वेस्टमेंट्स जब भी पीपीएफ वगैरह है, एनपीएस है, प्रोविडेंट फंड है, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट दैट बिकॉज वो निवेश है. सो दैट पीपल विल डू उनका बिकॉज ऑलमोस्ट 2 to 2.5 lakhs of amount of deduction was that. But when it comes to medical premium, it is around 50 to 75,000, and that is something which, irrespective of the regime, should be available to taxpayers as such. So that is one I think legitimate expectation which a taxpayer could have. And I think another thing is standard deduction, which they have been increasing year to year. But again, as Zubeen bhai mentioned, that we have lot of salaried class, middle class taxpayers. Now, for them, there is no other expenditure available except for standard deduction. So I think somewhere or the other, over the period of time, if they can bring some gradated standard deduction based on your income, the higher you are earning, probably you may have certain higher expenses, and the standard deduction could increase to that point. That could also help people to just navigate to the new regime and stop using the old regime totally. Okay. So I think these basic amenities probably they may give, and that could weed out the old regime subsequently. Right. अब थोड़ी सी, क्योंकि हम टैक्स की बात कर रहे हैं, इंडिविजुअल टैक्स की बात कर रहे हैं, तो कमाई पर सवाल उठता है. हमारे दर्शक हैं वो तो निवेश भी करते हैं, शेयर बाज़ार में निवेश करते हैं, बहुत सारे लोग क्रिप्टो में पैसे लगाते हैं. तो अब यहाँ पर जो डेंट पड़ा है LTCG का और इंडेक्सेशन जो हटा दिया है डेट में, उसके ऊपर किस तरह से बात आगे बढ़ाई जा रही है. एम्फी जैसी जो संस्था है उन्होंने गुजारिश की है कि इंडेक्सेशन जो है आप बेनिफिट देना शुरू कर दीजिए, LTCG को लेकर आप थोड़ा सा राहत दे दीजिए लोगों को, बिकॉज कहीं ना कहीं सरकार भी चाहती है कि आप निवेश करें, आप शेयर बाज़ार में आए. क्रिप्टो में आपने यहाँ पर टैक्स लगा दिया है, हालांकि उसको लीगल टोकन अभी भी हम मानते नहीं हैं, उसके इर्द गिर्द कोई फ्रेमवर्क नहीं है. तो अब ये थोड़ी सी ग्रे एरियाज है, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन है. इस बजट में क्या उम्मीद करनी चाहिए फॉर एनीथिंग? So I'd like to say at least for the short term capital gain, firstly short term में हुआ था कि 15% से 20% आपका टैक्स रेट हो चुका था लास्ट ईयर से. तो अगर मैं न्यू रिजीम या ओल्ड रिजीम में हूँ और मैं सैलरी क्लास हूँ और मुझे पैसा तुरंत चाहिए, तो मैं अपना स्क्रिप्ट्स बेच के वो पैसा का बंदोबस्त करूँगी. उसकी वजह से क्या होता है कि मुझे उस पर 20% टैक्स भरना पड़ता है. मैं अज्यूम करती हूँ कि मेरे पास कोई कैपिटल लॉस नहीं है, तो ऑन एन एवरेज मेरा जो स्लैब रेट है और कैपिटल गेन का स्पेशल रेट है वो ज्यादा हो जाता है. Right. तो आई एम पेइंग 20% ऑन द शॉर्ट टर्म. Right. So possibly why can't the government go back to possibly a 15% or maybe keep a standard rate of 12.5% for all the capital gains. Right. When it comes to long term, of course there is option कि आप जब भी लॉन्ग टर्म बेच रहे हैं स्पेसिफिकली 23 जुलाई के बाद, तो आपके पास दो ऑप्शन है कि आप इंडेक्सेशन ले और 20% टैक्स भरे, या तो आप 12.5% पे फ्लैट भरे, बावजूद के FMV आपको कंसिस्टेंटली मिलेगा. तो क्या हम बोल सकते हैं कि आपको एक ही स्पेशल रेट लगेगा 12.5%, इंडेक्सेशन भी मिलेगा क्योंकि इन्फ्लेशन भी हो रहा है, मार्केट्स भी क्रैश हो रहे क्योंकि जगह बिक नहीं रही है, आपके पास सेल करने के लिए अच्छे से भाव नहीं है. तो क्या मैं टैक्स उसका कंपोनेंट एडजस्ट करके एक स्पेशल रेट ला सकता हूँ कि 12.5 और 15%, एंड इट कैन कंटिन्यू फॉर सम पीरियड ऑफ टाइम रादर देन दैट अमाउंट फ्लक्चुएटिंग. थर्ड इज फॉर क्रिप्टो विच इज द बिटकॉइंस और द इथेरियम्स और वट एवर. आप 30% टैक्स भर रहे हो, पर अगर मैंने एक बिटकॉइन में लॉस किया और से डॉजी कॉइन में मैंने प्रॉफिट किया, तो वो ऑफसेट नहीं होता है, ना ही वो कैरी फॉरवर्ड हो सकता है. तो आज एज एन इन्वेस्टर अगर मुझे थोड़ी ज़्यादा कमाई करनी है, स्पेशल बेनिफिट्स देने मेरे फैमिली को, तो मैं थोड़ा देख रहा हूँ कि सैलरी में मुझे बोनस अच्छा नहीं मिल रहा है, तो चलो मैं बिटकॉइन में डालता हूँ तो मुझे अप्रिसिएशन मिलेगा. तो वो लॉस भी मुझे बेनिफिट होना चाहिए. सो दैट इज व्हाट आई वुड एंटिसिपेट एटलीस्ट फॉर द यंगस्टर्स हु आर इन्वेस्टिंग इनटू बिटकॉइंस एंड क्रिप्टोज. आई मस्ट हैव दैट बेनिफिट दैट यस मुझे टैक्स कम नहीं पर एवरेज रेट ऑफ टैक्स बेनिफिशियल पर ना, कि तो मैं गवर्नमेंट को भी लॉस ना करूं और अपने आप को भी नहीं, बिकॉज 30% इज जस्ट टू हाई. एंड जस्ट वन मोर थिंग दैट व्हेन इट कम्स टू नॉन रेसिडेंट्स, इंडेक्सेशन ऑल्सो शुड बी अलाउड, बिकॉज आज के दिन पे सेक्शन 48 इंडेक्सेशन अलाउ नहीं करता है कैपिटल गेन्स पे. तो अगर वो वापस आ जाता है और वो एक समांतर रूप पे सारे इंडिविजुअल्स HUFs को या तो
जनरल पर्सन्स जो टैक्स के डेफिनेशंस में आते हैं उनको एक एप्लीकेबल हो जाए फॉरेन कंपनीज नॉन रेसिडेंट्स को, वो भी थोड़ा आसान हो जाएगा। आनंद, यहाँ पर हमने पर्सनल टैक्स को लेके बहुत सारी चर्चा कर ली है। मैं चाहती हूँ कि थोड़ा सा हम फोकस करें ऑन बिजनेसेस एंड ऑल्सो स्पेशली टॉकिंग अबाउट MSMEs एंड SMEs, बिकॉज ये एक ऐसा तबका है जिसको सरकार भी चाहती है कि वो डेवलप हों, वो आगे बढ़ें। यहाँ किस तरह की ईज ऑफ टैक्स की हम बात कर रहे हैं? आई थिंक सबसे पहले जो MSME को एक पेन है, जो एक RBI के रिपोर्ट में भी दर्शाया है एंड हम सब समझते हैं, वो है एक वर्किंग कैपिटल एंड कैश फ्लो का इशू रहता है। राइट। क्योंकि MSMEs उनसे बड़ी कंपनियों से डील करती है एंड काफी टाइम ऐसा होता है कि उनको फंड आने में, रिसीवेबल में काफी इशू आता है। ओके। इसीलिए लास्ट ईयर इनकम टैक्स में एक प्रावधान आया था कि अगर आप एक पर्टिकुलर ड्यू डेट के पहले अगर पेमेंट नहीं करते हो, देन आपको वो पेमेंट का खर्चा नहीं मिलेगा। ओके। हो ऐसा रहा है कि वो प्रोविजन का इफेक्टिवनेस इतना नहीं आ रहा है एंड अभी भी MSME को फ्लो जो आना चाहिए वो नहीं आ रहा है। MSMEs आर एक्चुअली बिकमिंग नॉन बैंकिंग फाइनेंसर्स ओनली फॉर द लार्जर पीपल एंड दैट इज वेयर द प्रॉब्लम इज। ओके। तो एक प्रावधान ये भी था कि अगर आप पे नहीं करते हो तो आपको GST क्रेडिट नहीं मिलेगा। एक प्रावधान ये भी था कि अगर आप पे नहीं करते हो तो आपको मैंडेटरी इंटरेस्ट चार्ज करना पड़ेगा। लेकिन थोड़े से थियोरेटिकल कॉन्सेप्ट्स हो गए और प्रैक्टिकल इम्प्लीकेशन इनका चैलेंज है जी। तो अगर बजट में जो लास्ट मुहिम कही थी कि MSME को पेमेंट नहीं होगा तो डिडक्शन नहीं मिलेगा, उसको अगर थोड़ा सा शार्पन किया जाए तो उसका इम्पैक्ट काफी आ सकता है। दूसरा, कॉर्पोरेट्स में हमने एक देखा था कि देयर वाज न्यू मैन्युफैक्चरिंग का रेजिम का एक प्रावधान था। देयर वाज एन एक्सपेक्टेशन कि शायद वो थोड़ा और साल चलेगे बिकॉज काफी सारे मैन्युफैक्चरिंग का इम्पेटस चल रहा था। फॉर वट एवर रीजन दैट हैज नॉट हैपन इज फाइन। एक बाईबैक का प्रोविजन था जो लास्ट ईयर कंपनीज एक्ट के बाईबैक जो करते हैं उनके ऊपर था। वो उसमें सर्टेनली एक कॉज है क्योंकि जब भी कंपनियां बाईबैक कर रही है तो जो शेयर होल्डर्स को टैक्स लगता है उसमें उनको कॉस्ट का डिडक्शन नहीं मिल रहा है। जैसे कि मैंने एक शेयर लिया है 100 रुपए का और आगे मैं 120 में वो कंपनी के बाईबैक में ऑफर कर रहा हूं तो मुझे पूरे 120 के ऊपर टैक्स लग रहा है और जो मेरा 100 का कॉस्ट प्राइस है वो मुझे उसमें डिडक्शन नहीं मिलता है, वो मुझे कैरी फॉरवर्ड करना है। अभी वो एक बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल ऑफ टैक्स के खिलाफ है। एंड अगर ये सब एनामोलीज थोड़ी से ठीक की जाए, it can incentivize buyback, it can incentivize capital formation and it can be good for the corporate world as well. Otherwise मैं मानता हूँ कि अपना जो 22% का टैक्स रेजिम है that has worked well. Lot of companies are doing that. हमारा एक सजेशन ये भी है कि why just companies in this 22% tax regime? Can we include all business entities? जो भी business कर रहे हैं उनको एक incentivize करना है। तो आप LLP से कर रहे हो, AOP से कर रहे हो, अगर business को help करना है तो दूसरी एंटिटीज को भी ये बेनिफिशियल टैक्स रेट मिलना चाहिए, ऑफ कोर्स विद नो एग्जेम्पशन। तो वो एक हमारा सजेशन हमारे प्री बजट में भी है। आप कुछ कहना चाह रहे थे सर? और तो कुछ इतना ज्यादा नहीं। वन थिंग, एक और चीज हो सकती है कि कॉर्पोरेट्स को देयर शुड बी सर्टेनिटी, बिकॉज कभी कभी एक प्रोविजन लाते हैं, एग्जेम्पशन वो बेसिस पे होते हैं और फिर सडनली withdraw कर लेते हैं। तो there should be some certainty in the provisions for tax so that it helps the corporates to plan. Right. Many times also what happens in case Supreme Court may pass some order and to negate that order there have been also retrospective amendments. So those are things which should stop. I think what is most important is ease of doing business should be there, and I think incentives should be there and there should be certainty in the tax regime. That is वो एक important है। तो बराबर future में plan कर सकते हैं corporates। Same issues? Yeah, in fact, I would say that the shall we say the hallmark of this comment is saying that 2 or 3 concepts which they have brought in or they intend to propagate. One is of course ease of doing business. Right. The other is you have a Vivad Se Vishwas scheme going on. So reduction in litigation, make in India concept, and the trust in the taxpayer. ये चारों चीज़ों के ऊपर कुछ न कुछ sections or additions to the budgets होने चाहिए. And I'll tell you why. The reason is as the president also pointed out that ease of doing business means that
you brought in some amendments in order to help the MSME sector, but it is working in the reverse. In the sense, you have some of my clients or corporates who say that no, we don't want to deal with MSMEs because of this problem. My God, it's so complicated. It's working in some situations in the reverse. Now that needs to be really addressed. Also, the fact of, when you say that you have to end litigation, yes, you need to end litigation. You have Vivad Se Vishwas coming in. But the real point is, the world knows that at the first appeal stage, तकरीबन 6 लाख अपील आज पेंडिंग है कमिश्नर अपील्स के पास. तो जैसे हम लोग सालों से कह रहे हैं कि there has to be some accountability on the other side also. Accountability, simplification needed. Like the situation that yes, आप very rightly you are expecting the taxpayer to pay. If you are expecting the taxpayer to pay, then litigation should end from the other side also. If my appeals are pending, then they should get disposed of. Also, compliance cost. जैसे पहले के ज़माने में you have a particular provision which requires deduction of tax at 0.1%. Now, that provision has been brought in so that the government gets information. Our suggestion is that now, with technology, that information is available to the government through other sources. 0.1% collect karenge, what is the compliance cost? And finally, I would say, you are wanting to place trust in the taxpayer. All right? So, why have a limitation to say that if I made a mistake, I can amend that or revise it for a specific period? Like, you can reopen my assessment for 5 years. Give me that time frame of 5 years. अगर मैंने कुछ गलती की है और मैं मान रहा हूँ, मैं आपको टैक्स और कुछ हद तक ब्याज भी दे रहा हूँ, तो permit me to come clean. Not for 1 year, 2 years, 3 years. And I have a very, I don't know whether it will come in the budget, is the fact that yes, there is, the world knows that a lot of money is still outside the system. Yeah. Why not have, because this dispensation or this government wants to make drastic changes. Why not have a column in the return which permits me to declare income or assets which I have hitherto not declared at a tax rate which is higher than the normal tax rate? Okay. What will happen is that money which is currently out of the system will come into the system. Then you will be able to track it. Because you have to have some drastic measures whereby, things come into the system. I think this government has been known for making एकदम तगड़े बदलाव. तो ये भी एक सुझाव है कि आप कर लीजिए. इन्हीं सुझावों में क्या हम स्टार्टअप कल्चर की बात भी कर सकते हैं? I don't know who is the right person to answer this question. Just to supplement to the corporate tax or for MSMEs, I think two things which I think we have also brought about in our pre-budget expectations and memorandum. One is that partnership firms is the most neglected field or a sector in last so many years. That is one kind of taxpayer or assessee. There is no rate change in the taxation. It has been at 30% rate. It continues to be 30%. The new regime, old regime have been brought about for individual taxpayers, for corporates, for manufacturing companies as well as cooperative societies lately. But partnership firms have not been given that benefit. Right. So I think lot of MSMEs work in partnership firm and LP kind of structure. So I think that probably that regime benefit, the new regime and old regime and the beneficial taxation rate should be given to partnership firms also. I think that is something which is going to have a lot of impetus and boosting the confidence of MSME sector. And secondly, we have a scheme of presumptive taxation. Now, in that scheme, we have two different schemes. One is for professionals and one is for business. So businesses, wherever they have turnover, less than 3 crores, there is a scheme wherein you are not asked to maintain any books of accounts. However, over the period of times, the law has tinkered a lot with that particular section, and because of that, rather than simplifying, which was the intention of the government, indeed it is one of the best schemes
which has been brought about over the years. But rather than simplifying, it has become more of chaotic. People are getting scared whether they want to get into presumptive taxation or not, because if you do not get into for 1 year, you opt out of the scheme, you have to do audit for 5 years, which is adding an additional compliance burden. So maybe a simplified presumptive taxation scheme and at an increased threshold, considering the inflation, because 3 crores is something which has to be adjusted, probably something till 5 crores is a good figure. Similarly for professionals, there is a 50% flat tax rate, having in income revenue which is less than 75 lakhs. I think that is also, it's high time that 75 lakhs is increased to probably 1.5 crores or so, and also at the same time reducing the tax rate from 50 to 33.33, which was the original recommendation. So the original recommendation of RV Iswar committee report, which brought about presumptive taxation for professionals, unka 33% rate tha. But I don't know, suddenly they brought about 50% tax rate, because as professionals also, which we all I think are in that particular community, so smaller professional taxpayers, especially youngsters, I think this could be quite beneficial if they reduce the tax rate and increase the revenue threshold. Okay. So digital economy, we haven't gone over there. What are the expectations? As I said about the VDAs, which was the virtual digital assets, but mainly so right now you have to take the sale price minus the cost and pay 30%. So possibly there also can we add indexation if it is capital gains. That's the first thing, because I would have invested years back, and today because of inflation that value is much higher than what I'm selling. So then am I paying, even if the tax rate doesn't change, am I saying that is it more of that? Also when I'm talking about digital, I would also go into digital payments and digital expenses, right? So as Kinjal was saying about the 44AD, which is the presumptive taxation, I have two separate tax rates. One is a 6% for digital payments and 8% for non-digital payments. So can I say that everything and anything would be charged at maybe a slab of 8 to 10%, maybe a higher rate 8% or 10%, whatever it be. So possibly I can just announce an income inside my ITR and I just pay a flat, because if it is 6 and 8, people get so scared that they are not aware whether they will be scrutinized, they will be monitored, and all of that. Second is, when it comes to digital payment, there are too many questions asked. Even from the tax auditor's perspective, there are a lot of rules, there are a lot of sections where you are informed that okay, there will be penalty if you do not have a digital gateway. If you are a business of more than 50 CR and you do not have a digital gateway and you are a startup, or even if you are not a startup, you have to pay a penalty, some 10,000 rupees per day or so. Oh my so God. There is a section of that sort in 270 series. I am not able to recall the section. And that comes from Rule 6 ABBA. Now, for that kind of a thing, a startup, as you were asking, will be really, in fear that, okay, if I don't have a digital payment, I'm just starting to kind of make a business. There are two people coming in, setting up a partnership or an LLP. First is that, okay, I'm scared that so many laws will apply to me. Two is that we are already making a loss. So when I'm already making a loss, if I'm paying remuneration as a partner, partnership firm to the partner, from 1st April, I have to deduct TDS. So I'm going into the whole compliance circle one more time, because initially I would have said that, okay, I'm receiving remuneration, then it's already coming in my ITR as a personal individual. Now the firm has to take care of it, and the compliance goes again to the partners only, because ultimately remuneration is actually a share of profit or a share of loss. It is, So if I'm declaring in my ITR, a new TDS regime will again make it more complicated for me. So startups are actually burdensome into the whole sector of compliance, from TDS to filing SFT forms, which are, for example, a new company. If I'm declaring dividend, the dividend is already paid to the shareholder is paying tax and disclosing in the ITR. But a company has to announce that I've paid more than 10 lakh rupees to Miss Kavita. So I have to announce it in the form SFT. If I am issuing shares to you, I have to announce it, which has already been taken care of by the RBI and the forms and all that. So some kind of compliance have to ease out. A lot of duplication also happening over a here lot, of information. In fact, my suggestion is that use, like you mentioned, digital. दो चीज़ों का मैं जिक्र करना चाहूँगा. एक तो ये है कि you balance between making amendments and consistency. Right. You mentioned startups. Today what is the problem is that foreign investors are concerned कि आज अगर मैं निवेश करूँगा तो 5 साल बाद क्या situation होगी. So you give them the confidence that law will remain consistent for 5-7 years. That will attract foreign direct investments. And also use technology.
As a tax counsel, I know that half your litigation is in TDS. कि TDS काटा नहीं काटा, ये इस साल में क्रेडिट मिलेगा या अगले साल में क्रेडिट मिलेगा. ये जो डिफ़िकल्टी है, आज आपके पास टेक्नोलॉजी है. एक बार कविता जी से टैक्स काट लिया गया तो विच मीन्स दैट इज क्रेडिट अवेलेबल टू हर. राइट. Permit her make a TDS passbook. Permit her to claim that credit of tax in any year she wants. Right. Across the board. That will reduce your litigation significantly, compliance cost, and the whole problem के इस साल का टैक्स काटा है तो वो पिछले साल में क्रेडिट नहीं मिलेगा, अगले साल में नहीं मिलेगा. All that because ultimately टैक्स काटा है आपके पास पहुंच गया. Right. So you permit me, so you use technology. Just be very smart in simplifying things. We've been also, suggesting that. Right. And earlier, maybe 15 years ago, it was not easy. Now with technology, you have a permanent account number, TAN number, Aadhaar, everything. Yeah. You have they're linked. So you It know is the linked person. also, so yeah, totally. You make, so I would believe that, though I don't know whether it will happen in the budget, but there needs to be some radical thought process is something which I think so. The TDS is one thing that affects this compliance and ease of business very much. To top it up, you have TCS also, जो अलग साइड से आता है, और अभी GST में भी TDS और TCS आ गया. So effectively, you are talking about a transaction that can have 4 different implications. And imagine an entrepreneur who is in the technology sector or a digital economy. How is he about to fathom in terms of क्या क्या implications है. Right. तो TDS को थोड़ा सा radically अगर देखेंगे तो ease of doing business, litigation, compliance, वो काफी उस पे सॉर्ट फर्क हो आउट हो जाएगा. ओके, आई जस्ट हैव टाइम फॉर वन क्वेश्चन. श्योर. I think TDS के कनेक्शन में see इतने सब रेट्स है, so इतने सब कैटेगरीज है, whether you are a contractor, whether you are a professional, whether you are X or Y, 2% rate, 10% rate, 1% rate. Is that really necessary? Have one standard uniform rate. The purpose is to collect the tax at source. So now whether it is at 1% or 2% or 10%, it should not matter. That is also one area because a lot of times it goes in interpretation of that and there is litigation only on what is the current category to which it applies also. राइट. चलिए, चर्चा को भी समेटना है मुझे, बट देन वी हैव टू रियली टॉक अबाउट हमारे देश के अमीर. तो HNIs की अगर हम बात करें, UHNIs की बात करें और NRIs की भी बात करें, क्या कुछ किया जा सकता है उनके लिए? सो सी HNIs का जब भी हम बात करते हैं, लॉट ऑफ HNIs एज आई मैंशनड विच वी स्टार्टेड फ्रॉम जो सैलरीड क्लास में भी है. सो देयर आर लॉट ऑफ 2 kind of HNIs. One is into their own entrepreneurship and second is into the salaried class. It is a UN cry of all the HNIs in the salaried class because they are flat 30% with a surcharge of almost 25 to 37%. So I think they are taking the burden and the boj of all other corporate taxpayers who may be getting a lot of allowance for expenditure. So I think one thing one has to understand for HNIs is that yes, especially when I come to the salaried taxpayers, there are a lot of expenditure which is done by them too, which has to be allowed in some or the other way, probably in standard deduction or probably some gradated taxation scheme. But that is something which will, because that will bring confidence and trust in them. They are regular taxpayers, right? So that is one thing. Second thing is, which is a very wishful thinking as a youngster, is that one needs to know that where is the tax being allocated to. मैं अगर tax pay कर रही हूँ, HNI क्या हो या मिडिल क्लास क्या हो, सबको जानना है कि हमारा पैसा कहाँ लगाते हो आप. Because HNI सबसे ज़्यादा tax pay करते हैं. So see that confidence and they don't have an escape route. So उनको tax pay करना ही है, option है नहीं. And you are not convinced that your tax is being used in the correct spaces. So I think somewhere or the other, some innovative kind of thinking wherein, government ने start किया था that, if you're a taxpayer, you get that kind of a certificate. But I think that is something which is an intangible benefit, which is very short-lived and kind of gimmicky. But more importantly, if we have some tangible benefits, that suppose if I am a HNI, I'm paying taxation of so-and-so band since last so-and-so years. My refunds should be processed faster. Right. My grievances should be cleared first. I should given be preference whenever there is some penal consequences. I should not be prosecuted
unless it is required, because you have to look at my legitimacy. I'm paying taxes, I'm paying huge taxes, so there has to be some tangible benefits for HNIs, to have that, instilling that confidence and trust. Sure. So I think that is something, that is something that they can be working on. NRIs, how can we have them invest more in the country? I like to say, obviously the surcharge could be better streamlined. Surcharge overall, NRIs including the HNIs, as you were saying, is just kind of distorted. So parity could be built on the surcharges. If you want them to invest, the main thing is possibly have the indexation. That's definitely there, because indexation के बिना आपको benefit नहीं मिल रहा है. If you're talking about, again, immovable properties and all, RBI has anyway relaxed the FEMA rules and all that. But when it comes to mainly income tax, you have to give them an opportunity to understand that TDS is also not impacted to that extent. So there is a certificate called 197. So it's a lower TDS certificate which an NRI can apply. Rather, the buyer will apply before he's paying the NRI. While that person is selling the property, for lower TDS to be deducted. Now, in the law, there is some time limit. Let's not talk about it. But by the time it gets processed, it can be immense number of months. So, can there be a possibility when you're talking about e-procedures on that certificate? Can you make it faster? Can you on your own as a government or the officer call us and let us know what are the documents that are still not as per what you want, and escalate the process rather than ye nahi hai, wo nahi hai, and it becomes a longer process. So my monies are fully stuck and I have to be taxed at say 24% highest tax, and I have to wait for that refund to come after 1 year. And intimation is actually process maximum limit is 1 year from the end of relevant AY. So possibly if I file the July 24 return, I have to wait till 31st March 25. And it's not necessary that every NRI is super rich. Yeah, not so necessary. True. That is what I would like to say. Sure. All right. I do have a lot of questions for you guys, but then my time is up, unfortunately. So overall हम यही कहेंगे कि simplification की बहुत ज़रूरत है, uniformity की बहुत ज़रूरत है, और उससे भी बड़ी बात, the focus should be on middle class. Thank you so much for being on the show today. Thank you so much. Thank you so much. Thank you for watching. It's a wrap. Thank you.